Ne oldu, ne oldu? Moğollar saldırdı. Bunlar da bizi kurtardı beyim. Ben sana önünü ardını düşünmezsin demiştim. Demek hainleri yakalamaya giden alplerini hainler kurtardı, öyle mi? Peki bu adam kimdir? Ben Acem tüccarı Efresiyap'ım. Hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Turgut Alp! Doğan Alp! Ertuğrul Bey'im nerede? Sana selamı vardır Halime Sultan. Gelmedi mi? Gelmedi. Nerededir o zaman? Gittiği yeri bize de söylemedi. Ne demek gittiği yeri bize de söylemedi? Siz onu o halde bırakıp da nasıl obaya gelirsiniz Turgut? Dur diyemediniz mi? Beyim bizsiz bir yere gidemezsin diyemediniz mi? Onunla birlikte ölüme gitmekten mi korktunuz? Ay kız bile sizden daha mertmiş. Bir de Alp olacaksınız. Biz de uzun zamandır yolunuzu gözlerdik. Malum her yer çok tehlikeli. Yavaş yavaş yol alırız. Kervanınız nerede? Önce ben giderim. Burnuma kötü koku gelmiyorsa kervanım gelir. Eyvallah. Bu çadır size tahsis edildi. Dinlenin, keyfinize bakın. Akşam olduğunda buluşur konuşuruz. Şükran. İşin zor Acem tüccarı. Hem de çok zor. Siz ne beceriksiz, ne ahmak alplersiniz. Öldürün diye gönderdiğim adamlar sizin hayatınızı kurtarıyor. Beyim hazırlıksız yakalandık. Geberip gitseydin o zaman. Şimdi bütün oba bunu duydu. Sizler beyinizin adını kirlettiniz. Beyim, Moğolları tahmin edemedik. Hem hain de değilmiş onlar. Can borçluyuz gayrı. Can borçlusunuz yani. O vakit onun yerine senin canını alayım da sen onlara borç